皆さんこんばんは。21日のオンラインプログラムへようこそお越しくださいました。このプログラムで瞑想の仕方を毎日体験的に学んでいきましょう。このプログラムには Zoom で参加している方々と YouTube で参加されている方がいらっしゃいます。質問がある方は Zoom でも YouTube でも、視聴中の方はチャット欄からご質問いただけます。YouTube 動画は録画として残りますので、今日時間が取れない方は後からでもご視聴いただけます。サハジャヨガの瞑想は誰もが持っている内なるエネルギーを活性化することで、自然にバランスが整い、周りと調和し、人が本来持つ美しい性質が現れてくるような瞑想法で、1970年に創始者であるシュリマタジ・ニルマラデビによって一般に紹介されました。この21日間のプログラムは、彼女の生誕100周年を祝して、世界中の各言語で企画されたもので、日本では NPO 法人ニルマライトジャパンによってお届けしています。私は今日の進行役のひとしです。よろしくお願いします。私は大学生の時にこのサハジャヨガと出会い、以来30年余り生活に瞑想を取り入れてきました。その過程で多くの効果を実感しています。現在は NPO 法人ニルマライトジャパンの一員として、この瞑想法を紹介しています。今日は皆さんにサハジャヨガをご紹介できることをとても光栄に思います。よろしくお願いします。もし今日サハジャヨガが初めてという方がいらっしゃいましたら、本日の内容は少し難しく感じられるかもしれません。難しく感じられる方は、初めての方用の瞑想会の録画がありますので、よろしかったらそちらをご覧になってください。ウェブサイトから視聴できます。www.sahajayogajp.org ですね。また、初めてでもせっかくだから一緒に瞑想したいと思われるのでしたら、もちろん大丈夫です。皆様と一緒に瞑想を楽しめたら嬉しいです。その他質問など、個人的な質問にも対応します。その場合もチャット欄からお申し出ください。そして、今日はですね、お二人の特別ゲストに来ていただいています。リンダさんとマークさんです。お二人はアメリカの21日間プログラムをお世話されているご夫婦で、個人的には30年来の私の友人であり、サハジョガの道に入る際にお世話になった大先輩でもあります。リンダさん、マークさん、今日はよろしくお願いします。Hello, Mark and Linda. Warm welcome to this program. Hello. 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 Could you introduce yourself briefly at this moment? I was born in Canada and married Linda in 1990 and moved to the United States. I see. Thank you very much. マークさんはカナダに生まれ、1990年にリンダさんと結婚をし、アメリカに移住されたということだそうです。Okay? And I first met Shri Mataji in India in 1982. 1982. Wow. マークさんは1982年に初めてインドに行かれたときに、シュリマタジにお会いされたということです。Was that the first time for you to be in India? Yes. Okay. Let's see. 初めてインドに行った際に、初めてシュリマタジにお会いされたそうです。Thank you very much. And Linda, would you like to introduce yourself? Sure. Yes, I am American, born here, and have been practicing Sahaja Yoga also for about 40 years. So I feel very fortunate to have found it earlier in my life. リンダさんはアメリカに生まれて、その後40年やはり瞑想を続けている生活をされているそうです。非常に早くからサハジヨガに出会えたことを、幸運だと思っていらっしゃるということだそうです。Thank you very much. It is a great pleasure and honor to have you both today. Thank you once again for being with us. We're looking forward. Yeah, please let me ask you some questions later.
はい。では、今日のテーマはですね、統合サハスララチャクラです。皆さんもご存知の通り、私たちの体にはナディと言われる精妙なエネルギーの通り道とチャクラと呼ばれるエネルギーのセンターがあります。そしてそれぞれのセンターはある人間的性質を表しています。今日紹介するのは第7のセンター、サハスララチャクラで、統合と合一のセンターです。ちなみにサンスクリットでヨガという言葉は、合一を表す言葉なので、このサハスララチャクラはヨガのセンターとも言えるでしょう。昨日見たように、クンダリーニがこの頭頂のサハスララまで上昇して、初めて私たちの意識がエゴ、スーパーエゴ、または自我と超自我を超えることができるようになります。そこは思考を超えた静寂の世界であって、自身の内面を曇りなく見ることができるようになる場所でもあります。ここで初めて人は自分の欲求やエゴによって偏りのない現実そのもの、リアリティを知ることができるようになります。まず、シリマタジの言葉を紹介させてください。次のような言葉があります。Truth is what it is. It will be what it will be. You cannot change truth for your adaptation or for your mental projection or for your own convenience. It will remain whatever it is. 真理は真理そのものである。それはあるがままであり続けるのです。自分の都合のいいように、自分の精神の投影のために、あるいは自分の都合のいいように真理を変えることはできないのです。それはあるがままであり続けるでしょう。ということですね。でここでシュリマタジの言うあるがままの真理とは、現実と言い換えることもできます。私たちは意識的にも無意識的にも現実を自我の都合の良いように解釈しているところがあります。現実をありのままに見ることは言葉で言うほど簡単ではなく、私たちは自分のバイアスからなかなか自由になれないようです。ですが一方、クンダリーニがサハスララに到達すると、徐々にではあるものの、自然に自我もしくは超自我を超えた意識を獲得できるようになってきます。で、サハスララはまた私たちの個人的な意識を集合的意識とつなげてくれるとも言われています。この合一を元来インドではヨガと呼んだわけですが、このヨガにより身体的には自律神経の律動も徐々に自然のリズムと呼応するようになります。季節や環境と調和した体の在り方が自然に可能となります。もちろんそれによって健康ももたらされます。で、集合意識につながると、多様性に開かれた包括的な人格になっていきます。他方のために一方が犠牲になるようなことがなく、お互いの違いを認めつつ、かつ尊重できるような自然な連帯が可能になります。サハスララでは、このように個と集合がつながるだけではなく、自分の中の他の6つのチャクラも統合されます。考えと感情が相反していたり、頭で分かっていても体がついてこなかったりといった自己矛盾が徐々に馴染んでいくのも、統合性の高まっていることの人格的な現れと言えるでしょう。では、サハスララのチャクラについてスライドを見ながら概観していきましょう。サハスララのチャクラの性質は、すべての資質を統合するというチャクラですね。なので、他の6つの、チャクラが、統合されるということです。1970年、人類の歴史上初めてシュリマタジがサハスララチャクラを開き、包括的な力とのつながりが可能となりました。これは、人類の集合的な、サハスララをシュリマタジが、開いたということで、一般の人たちが、それをたどることで、シュリマタジが媒介することによって、サハスララチャクラを開いて、セルフリアリゼーションが得られるようになったということなんですね。花弁が千の花弁と言われています。これは後にビデオでお見せしますけれども、脳の神経の束の象徴でもあります。
すべての要素がここに、集まってきています。地、水、火、風、空、そして、光という要素がすべてここに集まる、統合されています。で、虹の七色も、これはスペクトラムですね。光のスペクトル全部の色が混ざって、ここの七色になっているというふうに言われています。次のスライドに行きましょう。で、それぞれどこに、反映しているのかということですけれど、手の位置は、手のひらの真ん中になりますね。ここが、サハスララに相当する場所。なので、瞑想中にここがピリピリ、チリチリするとかっていうことだと、サハスララにもう少しケアが必要ですよという、そういう、サインになります。足の裏も同じように、足裏の真ん中の部分ですね。で、頭は頭頂部です。最初の時にセルフリアリゼーションのワークで押さえた場所ですね。ここは大専門と言われる骨と骨が合わさっている場所に相当します。では次に行きましょう。で、体としてどう現れているか、まず見ていきます。体は、大脳辺縁系ですね、に相当しています。大脳辺縁系ということですから、生命維持に必要な我々が意識していなくとも、整えられている。そういう消化であるとか、代謝であるとか、血圧、拍動、脈拍、いろんなことが、意識せずとも整っています。そういうことが大脳辺縁系によって、調整されています。内分泌系、脳幹、副交感神経系のエネルギー源でもあります。人格面での現れですね。これはサハスララによってヨガがもたらされる。合一がもたらされる。先ほども言ったように現実を、そこで知ることになるということがあります。集合的意識っていうのもここで、感じるようになってきます。体の問題はどんなことがあるか。セルフリアリゼーションの不確実ですね。常に葛藤が起こる。片頭痛や頭痛。これは、自分がバラバラになってしまって一つにまとまらないっていうことですね。これが体でも、そういったことが起こってきます。で、人格面での問題としては、何か絶対的な真理だとか、絶対的な次元があるということを、信じられないという疑いにつながってきます。無神論主義ですね。それを自分の中の主義にしてしまうと、無神論主義ということになってきます。はい。ではどう整えていくかですけれども、もちろん、毎朝のメディテーションですね。瞑想をすることで整えていきます。これが基本です。で、あとは、アテンション、注意ですね。注意をハートやサハスララ、ご自分の内面に置くということです。ハートは、スピリットの座ですね。サハスララは、先ほどから言っている、ヨガの座です。母なるクンダリニに過去と未来を委ね、執着がないように、臨むと。これはサレンダーでもありますね。何か自分自身の未来や過去を、過去はまだ、もう過ぎてしまって、存在していないわけですし、未来はまだ来てないので存在していないわけです。ただ我々は自分自身で、未来に行ったり過去に行ったりっていうことを頭の中ではできてしまう。そうすると、あたかもそれを体験しているようなストレスを感じてしまうんですけれども、そういったものをクンダリニに委ねてしまう。執着を離れるということで、自分自身がサースララ、よりここでつながれるということになります。で、シュマタジのトークを常に聞く、というのもありますね。これはシュマタジご自身が先ほども言ったように、媒介になってくださって、サハスララの意識を持ちやすくなってきます。で、バランスさせるメリットですね。手や頭上でバイブレーションを感じられるようになる。自分自身がそれを感じられるようになりますよということです。経路やチャクラが浄化される。頭上に母なるクンダリニを留められる。精神面、身体面、感情面において弱った状態になりにくい。これはですね、よくシュマタジがおっしゃられるのは、
端末がホストにつながった状態、何かメインに電源がつながった状態って言ってもいいかもしれないです。我々がもし、電気で動いているような回路であったとしたら、電源につながっていないと、エネルギーを枯渇してしまうんだけれども、サハスララにおいて、集合的な意識に我々がつながることができれば、そこからエネルギーをもらえるわけです。なので、弱った状態になりにくい。自分や他者を診断できる。これは毎回お伝えしているように、自分たちの体、どのチャクラが、例えば手のひらのどこに対応しているのかっていうことが、だんだん頭の中に入ってきますので、手のひらの感覚を見ることによって、自分の今の、精妙な気の流れ、気の状態がどのようになっているのか、それを感じることができるので、結局は診断ができるということになってきます。で、思考を超えた意識状態になれるというのもあります。これはもう先ほどお伝えした通りです。はい。では、サハスララに瞑想していく場合にどうするかということですけれど、もちろん、サハスララに注意を置いて、頭頂部ですね。それで、母なるクンダリにどうか神聖とのつながりを確立してくださいというふうに、心の中でアファーメーションと言いますが、言葉にして唱えていくというやり方があります。左手は膝の上、で右手を頭頂部に置くというやり方ですね。はい。このような形で、サハスララに関して簡単に、お伝えしました。であとは、これから実際にサハスララに、注意を置いて、瞑想を試していきましょう。ただしですね、前にお伝えしたように、今日は、金曜日ですので、フットソークの日ですね。なので、皆さん、フットソークの準備もしつつ、これから瞑想を実際に行っていきましょう。はい。たらいに、お湯を張り、塩をその中に入れるという形で、準備してみてください。この準備が終わったら、リンダさんに、マークさんに、リードをしてもらいましょう。ちょっと時間を取ります。So, Mark, I told everyone to prepare the footsock bucket with warm water with salt. So we are going to take 2-3 minutes to start the meditation. Mhm.はい。それでは皆さん準備が整ったでしょうか。お手元にお湯を張った、塩水の
塩の入ったお湯が、ありますでしょうか。これから、フットソークをしながら瞑想をしていきましょう。マークさんよろしくお願いします。Mark, please lead us into meditation. All right. We have our foot soak bucket ready, and we have some water and a towel. So to begin, we're going to, okay, there we go. このような形で準備してくんでください。And yes, we add salt because we want to create a little ocean. これはちょっとちっちゃい海を、作るような要領ですね。海に行ければそれが一番いいんですけれど。Okay, and then it's very common that people then will put their attention inside and put their attention on their kundalini and raise their kundalini. はい、それではクンダリニを上げていきましょう。3回。And we give bandhan 7 times. ご自分の周りに7回盤段を描きます。半円を描きます。Then we put our feet in the water. それではお湯の中に足を入れましょう。And now we want to bring our attention into the present moment. それでは現在のこの瞬間に注意を置きましょう。So one way to do that is to put attention on our breathing. そのやり方の一つが呼吸に注意することです。We want to connect with reality in the present, so we focus on something concrete, especially if we're thinking. あなたが何かを考えているときは特に目の前の現実に注意を置くことが有効です。Our goal is to have our attention settle at a point just above the top of the head. 次に頭頂の頭の上のところに注意を置きます。So we can help our attention by putting our right hand on top of our head. 右手を頭の上にまずは置いてみましょう。Then we raise our hand to help guide our attention above the top of our head. その状態から静かにゆっくりと右手を上げていきます。そして頭上で感じてみましょう。Then we see, what are we feeling? Are we feeling anything in our hand or on top of our head? 自分が何を感じているか、指で何を感じるか、もしくは頭上で何を感じるかを確認してみましょう。We can rest our hands on our lap. 右手を膝の上に戻しましょう。And often, when the Kundalini comes through the top of the head,
we notice the effect that our breathing becomes slower and deeper. クンダリニが頭上から貫いていくのを感じながら、それに伴って我々の呼吸がゆっくりに次第になっていきます。So it helps very much to meditate looking at the photograph of Shri Mataji. So when you have a photograph, you can look at the photograph and see if it soothes and calms your attention. シュリマタジの写真を見ることで、注意が、バランスが取れ、緊張が和らいでいきます。You can continue to look at the photograph, or you can close your eyes, follow your own impulse, what feels right for you when you enter meditation. 目を閉じても構いません。ご自分の内面に注意を置くか、シュリマタジの写真を見るか、ご自分で好きな方を選んでみてください。自分の直感を信じてみましょう。If you're not quite in the meditative state, you can ask some questions to yourself. The first one is, where is my attention? ここでいくつかご自分の中で質問を掲げてみましょう。私の注意はどこに向いているでしょう。Another question to help bring the attention into the present is to ask, am I thinking? 次に、私は考えているだろうか。自分に問いかけてみましょう。If your attention needs more steadying, you can take a hand, let's say the left hand, and rest it on top of the head. 左手を頭上に上げて頭頂に当ててみましょう。And then with the attention in the palm, you raise your left hand up in the air and see if your attention goes above the top of your head and stays there, steady. そしてそのままゆっくりと頭頂から左手を離していきます。離したところでそこに注意が安定してとどまるようにしていきましょう。And there may come a moment when you can feel my attention is there, it's steady, it's quiet, then you can rest your hand on your lap. 自分の注意がそこにある。そしてそこで安定している、とどまっていると確認したら、左手を膝の上に戻しましょう。As your attention gets quieter, you notice more what you're feeling in your hands. 心が静まるに従い、
自分自身の指先が敏感になってきます。Because your Kundalini has come through, you can now notice one finger or several fingers, and then you just relax. You know that your Kundalini is going to clean those chakras for you. クンダリーニが流れ始めることによって、少しずつその感覚に応じて自分自身の指先を感じるようになってくるし、そのクンダリーニの流れにお任せすることで、我々のシステムが浄化されていくということになります。Sometimes we can help the cleansing. For instance, maybe you feel the right hand is heavier or warmer than the left hand. 例えば、右手が左手よりも少し温かいという感じがあるときにできる浄化法があります。Then what we've learned is to bend the left elbow and have the left hand facing backwards over the left shoulder. その時にはこのような形で左手を持ち上げて手のひらを後ろに向け指先を空の方に向けます。Mother Kundalini, please cool down my right side. 母なるクンダリに、どうか私の右の経路をクールダウンしてください。And we're always alert. We're noticing how our body feels, how quiet we are, in a relaxed way. 常に自分自身の体の状態にも注意を払いましょう。我々の体がリラックスして何かを感じているでしょうか。And our intuition will tell us it's time to put our left hand down. では直感に従って今度は左手を膝の上に置きます。戻します。And again, we can notice, what are we feeling in our hands? Do they feel the same? 両手の感覚をもう一度確かめてみましょう。同じような感覚でしょうか。And it's often the case that we're not sure, we're not very sensitive. So then it's always good to clear the right side and the left side. So now, together, we can also clear the left channel. 細かいことがご自分でまだわからないという場合には、まずはライトサイドをクレンズして、次にレフトサイドをクレンズするという形になります。なので、次にレフトサイドを浄化していきましょ
So as we've learned, we can take the right hand and point the fingers towards the floor, or if we're sitting on the floor, we rest our right hand on the floor. では右手を大地の方に指先を向けるか、直接床に座っている方は手のひらを床の上に置いてください。Mother Kundalini, please clear all my negative emotions, all the heat in my left side. Please may it go into the earth. 母なるクンダリに、どうか私の中のすべての否定的な感情、そして左の経路のすべての熱を母なる大地を通して浄化してください。どうか母なる大地に吸収してください。So we make no effort to put attention on what we are clearing. We want to keep our attention very relaxed and quiet. 何かに特別な注意を払うことはありません。ただし、注意を頭上に置き続けて、リラックスした状態でいましょう。And again, we obey our own intuition, our own feelings. So when it feels like the time to do it, we rest our left hand on our lap and again rest our right hand on our lap. はい、再びご自分がもういいと思ったところで、直感的にそういうふうに思う時点で、右手を膝の上に戻します。So the more we practice, spending some time every day meditating, the more we start to trust our own impulses more and more. We know this is the right time to clear my left side or my right side, or just sit. 瞑想が習慣づいて、ご自分で分かるようになればなるほど、自分自身が感じること、自分自身の内側から来る感覚、直感を信用することができるようになります。それに従って今日は右を浄化するのか、左を浄化するのか、それとも何もせずただ座るだけなのか決められるようになります。And once we are quiet, then we allow that place of quietness to expand. We just watch it and allow it to expand. 自分が静まったら、その静寂がだんだん広がるに任せましょう。
And when we feel it is the right time, we always are looking inside, seeing what we feel inside. So when we feel it is the right time, we then can rinse our feet and dry our feet and put the foot soak bucket to one side. 再び、もうこれで十分だという感覚が自分の中で湧いてきたら、その時点でご自分の足を洗って、フットソークのバケツを少し横に置いておきましょう。Then we can continue to sit quietly and meditate if we have some more time. はい。それでは、このまま瞑想を続けていきます。Just like how our stomach tells us, I'm hungry, let's eat. When you're meditating, you become more sensitive to what your Kundalini is requesting. So maybe some more meditation is requested by your Kundalini. You can feel that I want to sit longer. Then you sit longer. Of course, you also are attentive to the other things you have to do. You don't want to be late for work. 瞑想する最中に、クンダリーニが自分に何が必要かを教えてくれるようになります。それを感じるようになります。例えば私たちがお腹が空いて何か食べたいと思うような形と同じような感じで、もう少し瞑想したいであるとか、もう十分であるとか感じるようになってきます。一方で日々の生活のために仕事に行くことにも遅れないようになってきます。Most of us have the habit of thinking. So it could be that several times we have to again and again ask the question, am I thinking? ほとんどの人は自分が考えてしまいます。考えてしまう。考えが出てきてしまう。したがって、その度に私は考えているだろうか。私は考えているだろうか。自分に問いかける必要があります。And if we are thinking, then we have to be kind to ourselves and say, okay, today I'm thinking, I will try again tomorrow, but just see, am I thinking, am I quiet? 私は考えているか、それとも静かなのか。もし考えているとしたら、それでもよろしいと。今日は考えている。自分は考えてしまっているが、明日は考えないように何とかしていきたい。そういう形で自分自身を許してください。What I find is meditating with other people at the same time, me with Hitoshi, me with my wife, it is much easier to find the quiet and stay there. 瞑想の習慣が長い人たち、周囲が整っている人たち、そういった人たち、私の妻や、私と一緒に瞑想することによって、それが簡単になります。そういったチェックが明瞭になります。
Now we'll sit for a few minutes together, and our collective attention will help to hold our attention here in this quiet place. さらに数分瞑想を続け、集合的に注意をみんなで一緒にこの静かなスペースに導いていきましょう。For myself, it's when I sustain that state of quiet that I really notice how Sahaja Yoga is working. And as my mind is quieter, my heart opens more and more. このような形で心が静まり、思考が静まり、そういう中でサハジャヨガが少しずつ働いてハートが開いていきます。Now we can move our attention to our Kundalini at the base of the spine, and we'll raise our Kundalini
and give a bandhan. クンダリニを上げて、バンダンをしましょう。Thank you, Mark. Now we can still continue meditating with our attention on the top of our head. 皆さん、心が静まっている状態でいられていますでしょうか？このまま頭頂に注意を置いて、シュリマタジのトークを皆さんで一緒に見たいと思います。The Sahasrara is contained in the limbic area of the brain. Now the central power is the Kundalini. That has to rise and penetrate through different chakras, enter into the limbic area and enlighten the 7 pithas, seats of these 7 chakras. So we started from the back, is placed here. At the back is the Muladhara chakra. Around it is the Swadhisthana. Then is the Nabhi. Then the heart. Then the Vishuddhi, and then the Agya. So all these 6 centers are combining to make the 7th center. This is a very important point which we should know. And it's a hollow space. On the sides of it there are 1000 nadis, and when the light penetrates into the limbic area, then the enlightenment of these nadis take place. And you can see them as flames, very gentle flames burning. And these flames have all the 7 colors that you see in the Vibgyor. But the last one ultimately becomes again integrated, and it is a crystal clear flame. All these 7 lights ultimately become crystal clear. So you have Sahasrara with 1000 petals, as they call it. But if you cut the brain in a transverse section or horizontal section, you will be able to see that all these nerves are built like this along the limbic area. All of them are like a petal. And if you cut it like this, you will find that there are many nerves in every bundle of nerves. So when it is enlightened, you can see Sahasrara as a burning bundle of flames.
So when the enlightenment of the Kundalini takes place in the brain, then the truth is perceived through your brain. That's why it's called as Satyakhand, means you start seeing the truth perceived by your brain. Because so far, whatever you see through your brain is not the truth. What you see is just the outer side. Say you can see the colors. You can see the different aesthetics of the colors. You can see the quality of the thing. But you cannot say whether this carpet has been used by some saint. So actually you do not know anything about divinity with your mind. Nothing. Nothing. It's impossible for you to judge a person about his divinity unless and until the Kundalini reaches at least this part, which is the limbic area. You cannot make out whether a person is real or not, whether a guru is real or not. Because divinity cannot be perceived through your brain unless and until this light of your spirit shines into it. Now the spirit is expressed in the heart, is reflected in the heart. The center of the spirit, we can say, is in the heart. But actually the seat of spirit is above, here. Now the essence of Sahasrara is integration. In Sahasrara, all the chakras are there, so all the deities get integrated. And you can feel their integration. That means when you get your Kundalini in Sahasrara, your mental, emotional, and your spiritual, everything being becomes one. Your physical being also merges into it. So this is what it is simple, that you are integrated. By integration, you get the power to do what you understand, and you have power to feel happy with what you understand. So you come to a stage where you develop this Nirananda. And this Nirananda you develop when you are absolutely the spirit. In Nirananda state, there is no duality left. It's Advaita. It's one personality. That is, you are completely integrated, and the joy is not anymore dented. It's complete. It hasn't got a happiness and a sorrow aspect, but it's just joy. The joy is not that you laugh loud. The joy is not that you're always smiling. No. It's the stillness, the quietude within yourself, the peace of your being, of your spirit, that asserts itself into vibrations. You feel that when you feel that peace, you feel like light of the sun, the whole rays of that beauty spreading. The Sahasrara is the blessing of the heavens, I should say. It has worked out so well. It's very difficult to break the Sahasrara. And when I really broke it, I didn't know that it would be that successful. But gradually it has taken its roots. Now let this truth take its root within yourself through your Sahasrara. And once this truth becomes absolutely the light that guides you, the light that nourishes you, the light that enlightens you and gives
you a personality that has the light, then only you should know that your Sahasrara is completely enlightened by your spirit. Your face should be such that people should know that there's a personality who's standing before you who is light. This is how Sahasrara is to be looked after. はい。皆さん、いい瞑想ができましたでしょうか。それではですね、ここでいつも通りちょっと瞑想のフィードバックをいただきたいと思います。まずはですね、いつも行っているように、瞑想の後のアンケートに答えていただきたいと思います。YouTube の方は、しばらくお待ちください。皆さん、手元にフットソークのバケツがあると思うので、アンケートに答えたら、そのバケツを、トイレに流してみてください。2、3分経ったらまた戻りましょう。はい。皆さん、回答ありがとうございます。今日のアンケート結果を報告します。
完全に心が静まった。completely silent. The thought level is 0 to 1 out of 10. この人が 33% ですね。33%。ほぼ静かな状態だった。almost silent. 2 to 4 points. Thought level out of 10. この人たちが 67% ですね。非常にいい瞑想が皆さんできていたと思われます。ありがとうございます。はい。それでは後半に入っていきましょう。後半ではですね、先のお二人に今日のトピックに関する、今日の、先のお二人にですね、これから、インタビューをしていきたいと思います。はい。Mark and Linda, thank you very much for beautiful meditation. And now we are going to ask you some questions regarding you two. And we'd like to introduce you properly now because it was a brief introduction before. So, まこちゃんよろしくお願いします。はい、マークさんとリンダ・テイラーさん、お二人今日来ていただきました。マークとリンダさんは、ニューヨーク市に近いニュージャージー州北部に在住されています。今はですね、ちょっとお友達のところというか、暖かいところにいらっしゃるそうです。フロリダにいるそうですけれども、普段はニュージャージーにいると。でマークさんはカナダ出身で、リンダさんはアメリカ生まれと。どちらもシュリマタジと共に過ごす時間を持つという幸運に恵まれたそうです。非常に、幸運ですね。で、二人とも教育者であり、最近、定年で退職をされたそうです。2022年、去年ですね、彼らは北米の21日間コースを始めたチームの一員であり、23年の今年のコースにも参加できることを嬉しく思っているということです。我々のこのコースは、大部分、アメリカの彼らのコースのことを参考にさせていただいています。趣味は自然観察、ハイキング、バードウォッチングということだそうです。ありがとうございます。So welcome again, Mark and Linda. Pleasure to have you here. So let me ask you some questions regarding your Sahaja life mainly. Yeah. First question is, what do you think is the factor? Sorry, this is not the one we want to go. Yes, this is the one. How long have you been practicing Sahaja Yoga and what motivated you to start? The how long part we know somehow, but what motivated you is really interesting for all of us. So please. Okay, I can start. Yeah. So for me, I had a lot of things going well in my life, my career. I was basically happy, but I felt there was something missing in my spiritual life. And so I searched, I'm from a Jewish background, and I had been practicing that, but felt still there was that connection to the divine that wasn't complete. And so I went searching, and finally my sister actually was practicing, yes, and she told me about it. She was living in England. Oh, I see. I didn't know that. I see. So that was the reason for you. Yes, so I was looking for something, for a direct experience of the divine. And okay. when I found Sahaja Yoga, I really felt that connection. Great, great. So first experience was very convincing for you somehow? Yes. I really felt there was something different inside me that had happened, that when the Kundalini awakened, I had a dream that that night after I got my self-realization that there were men working on all my chakras. Wow.
So men at work, like on a highway construction crew. And so the Kundalini started really clearing out my chakras. I felt it. And I really felt very, very fulfilled, really, with this new experience. Yeah, that's a very impressive dream you had. It's like really very close. I mean, it's a reality. The Kundalini fixing your chakras. That's amazing. Yes. So let me translate for everyone. Yes. リンダさんはですね、ご自分は、ユダヤのバックグラウンドがあって、それで一応そういうね、伝統に基づいたようなことはもちろんしていたんだけれども、それに仕事にも恵まれて、プライベートにも恵まれて、いろいろな形で人生に不満はなかったそうです。不満はなかったんだけれども、何かが足りないと感じていたそうです。で、そんな時にご自分の妹さん、did you say that your elder sister or younger sister? Youngest sister. All right. Okay. 妹さんだそうです。妹さんがイギリスにいらして、でイギリスでサハジヨガに出会ったと。でその、ご縁でご自分もサハジヨガに出会って、でセルフラリゼーションというクンダリーニをね引き起こす最初のワークをしたその日の夜に夢を見たそうです。そしたらですね、ある男の人が土方工事のような感じでですね、自分のチャクラを直してくれてるっていう、そういう夢を見たそうです。非常に象徴的ですよね。Thank you very much, Linda. Thank you. Mark, so would you like to share with your motivation with us? Yes. I lived in a house in Vancouver, Canada, with two other men, and then a fourth member joined the house, and that was a woman who was a Sahaja Yogini. Oh, lucky. Yeah. So one by one, we got our self-realization. I was an atheist, and so I was not interested. Mm-hmm. But finally, I wanted to get my realization because I wanted to go with them to India. Oh, they were going to India to see Shri Mataji. So right after the realization, you all got motivated to go to India to see her. Yes. So a few weeks after they said I had my realization, I did not feel anything. Okay. But a few weeks after I had my realization, I went to India, and I spent 2 months in India with other people from the West. And we traveled through different places in India with Shri Mataji. Wow. And for the first time, I felt I was welcomed and I was home. I was where I had never felt I was before, which was accepted and welcomed. And then one day in India, Shri Mataji meditated with us. And then I felt that we were not separate. That whatever she was feeling and describing was exactly what I was feeling and describing. And the feeling was so enjoyable that was enough for me to then do Sahaja Yoga for the rest of my life. Right. Because there was no longer any separation. There was the complete connection. The attention, the consciousness was one. So experienced was the first. That's very strong. Thank you very much. Let me translate to everyone. マークさんはですね、
バンクーバーでお友達と3人でルームシェアかなしていたそうです。で、そこに4人目の人が現れて、で女性だったらしいんですけれども、その方がサハジャヨガをやっていた方だったということです。で、1人ずつ、サハジャヨガに紹介されて、その経験を得たと。ただ、最初に得た時にはあまり感じなかったそうです。ただ、感じなかったんだけれども、他の3人がですね、インドに行こうということで、インドに行ってシューマタジに会おうということで、非常に意識が高かったと。なので、自分は一緒に行きたかったという一心で、それについていったそうです。で、ついていってですね、行った先が他の西洋人がたくさん集まっているようなサハジャヨガの集会だったそうです。で、そこにシュリマタジご自身もいらして、で、一度シュリマタジご自身が一緒にヨギたちと瞑想してくださったと。で、その時の体験が素晴らしかった。まずはご自分がその、場所に行った時に、これまでにないような、自分が歓迎されている感覚であるとか、自分がそこに自分の居場所があるっていう、ここが自分の家なんだっていう、そういう感覚を感じたということが一つ。で、もう一つは、シュリマタジが一緒に瞑想してくださった時に、自分が他の人たちとセパレート、ね、離れてないんだということを感じたそうです。一体なんだっていうことを感じていたし、シュリマタジご自身が、トークの中でいろいろおっしゃっていらっしゃったようなことが、これは現実に本当にそうなんだっていう体験として分かったということだそうです。で、その体験自身が、その後、生涯にわたりサハジャヨガを続けていくのに足り得る体験だったというふうにマークさんおっしゃっています。Thank you very much. Such a profound experience you had. That's very, very nice to share. Thank you. So, let me go to the second question. How was the time you spent with Shri Mataji like? Could you share some memorable moments with us? シュマタジと過ごした時間、どのようなものだったのか、印象的な場面をいくつか教えてください。Okay, Linda, would you like to share Very some? hard. I would love to. Yeah, It's very hard to choose. yeah, it must be. Yeah, Every moment with Shri, yes, every moment with Shri Mataji was incredible. So special. that's true. That's true. And so different, really, also. Yeah. I feel that the most when you're near her, you feel incredibly silent inside. Her love is just pouring out, and so for me, it was really important, especially in the beginning, to feel that love, to let it in. Because in my own life, I mean, I wasn't completely able to receive love. I think, that is something that was missing for me. So to feel that immense pouring of love from Shri Mataji was so soothing for me. And I felt immediately the first time I even saw her video, plus also, of course, in person, so much care and love, unconditional love, that it was just something where you could not think when you're with her. In fact, I of course had experiences with many people together with her, but also one-on-one even, and in small groups. And when you're in her presence, you do get very quiet, but if any thought comes, there were many instances where I knew that she actually heard it, because even I wouldn't say, but just a thought, as if she heard it, or she did hear it,
she would respond or change the subject to that or answer the question. So, Everything is connected. She knows everything. yes, yes. Yeah, let me translate. Mhm. シュマたちとね、一緒に過ごした時間っていうのは、もうそれぞれがもう非常に一瞬一瞬がもう素晴らしい体験だし、それぞれ質的にも違うような体験なので、そこから一つ選ぶっていうのは非常に難しいことなんだけれども、ただ、一つ印象的だったのは、シュマたちと例えば一人一対一でお会いしたこともあるそうです。で、もしくは他の人たちたくさんと一緒にお会いしたこともある。で、そこで、シュマタジの存在から愛が放たれていると。で、その愛が放たれているのを体で感じるというか、存在自体でも感じるので、それを受け取る器が自分には足りないっていうふうに感じたりだとか、一方ですごくそれで幸せに感じたりだとか、そういうことがあったそうです。で、それに加えて、さらに、例えば、まずは考えるのが無理だと。シュマたちがいらっしゃるときに、そこでも考えるのが無理、もう何かこう圧倒的な力に自分が対面しているような感じになるので、そもそも考えるってことが無理なんだけど、そこで何か考えが起こってくるとすると、その起こってきた考えに対して、シュマたちが急にまるで自分の思考を読んでいたかのように、それに対して答えを返してくれるような場面を何回か経験しているそうです。なので、もう何かシュマたちが自分が考えたことに反応するっていうのは、びっくりするっていうね、そういうことをおっしゃってました。Thank you very much, Linda, for the amazing experience. I think I can relate it to it. Also, the experience I had also. Nice. Yeah. I could share a couple more things. Shall I quickly? Sure. Okay. One is when you're in Shri Mataji's presence, her compassion is so strong that she clears you out. She clears your chakras completely. And one time I wrote a song to sing to her and was very, very close to her singing it. It was in her room, her chambers, just like 5 feet from her. And it was very powerful. And so I sang the song, and afterwards, I felt that there was no heaviness at all in my body. Every chakra was clear. She had completely sucked out any problems, any heaviness, while she had her attention on me while I sang. So that was tremendous. So, and then one other, I'd like to share this too, that we were at a seminar in a very remote place in India, and I fell and broke a bone in my right foot. Oh. And yes, and there were no doctors anywhere, no hospital, anything. So I actually was able to go to see Shri Mataji. Oh. And yes, she put her, she touched my foot, not for very long, but for some time. And literally, I could not walk before this. Yes. It was broken. She fractured. Yes. Wow. I mean, we didn't have an X-ray, but Right. I couldn't walk on it. It was clearly, broken. And so she touched my foot, and then she said, "Okay, now walk." And I got up and I could walk. So that was an incredible experience of her compassion and her powers, actually. That's amazing direct experience. That's really amazing. So let me translate. 2つね、さらにシュマタジの、いらっしゃった時のお話をいただきました。一つはですね、後の方から訳すと、インドに行った時に、みんなでインドでいろんな各地を回りながら、瞑想するっていうような、ツアーがあるんですけど、そのツアーの最中にですね、リンダさんが足を折ってしまったそうなんですね。で、その時にシュマタジがそこにいらした。っていうか、シュリマタジのところに連れて行ってもらえたそうなんですね。で、もうそれまではもう全く歩けなくて、これはもう折れてるなというような感じだったそうです。
それが、シュマタジがそこにいらして、そんな長い間じゃなくても、ちょっと見せてごらんということで、見せて、シュマタジがそこにしばらく手を置いて触ってくださったそうなんですね。で、ある一定の時間が経ったときに、はい、よろしい。じゃあもう歩いてごらんっていうことで、言われたそうです。そしたらもうすぐに歩けたっていうことがあって、自分でそれを体験したので、非常に忘れがたいことだし、シュマタジが持っているその治癒力っていうんですかね、を直接体験する素晴らしい経験をしたっていうことが一つあったそうです。もう一つはですね、What was the first story? Sorry. Oh, it was about when I You- sang for Shri Mataji, and then she really cleared me out completely. Right. You went to you went to her room to sing. Yeah. Yes. Yeah. Sorry. 自分がね、シュマタジのところ、お部屋に呼ばれて、歌を歌いに行ったそうなんですね。で、あんまりコンディションは良くなかったのかな。それが、呼ばれて、シュマタジの前で、一曲だか数曲だか歌を歌って終わった時に、自分のチャクラとかチャンネルとかがね、全部浄化されて、体がすごく軽くなって、何の問題もないような状態になって帰ってきたっていうのを未だに覚えてらっしゃるということだそうです。That's amazing. Thank you very much. Thank you very much for sharing your very, very profound experience. That's really amazing. And I would like to keep on talking, but I have to go. So could you share, Mark, if you have any experience that you can share? In 1990, I went to India, and I was outside Shri Mataji's house in a place called Parishtan in Maharashtra. Yes. And someone came up to me and said, Shri Mataji wants to talk to you. Oh, So I went inside the house, and Shri Mataji was sitting in a chair, and I sat on the floor close to her. And she said, you want to get married? And I said, yes, Shri Mataji. So then she asked me the two qualifying questions. So the first question was, can you give love? And I said, I don't know, Shri Mataji. So then she asked me the second question, can you feel my love? And I put my two hands towards her, and I felt cool feeling in my hands. And I said, yes, Shri Mataji. She said, I think you should go talk to this lady from America. Her name is Linda. So auspicious moment. Wonderful, wonderful. So let me translate. プラティシタンっていうね、シュマタジの、ご自宅があります。非常に素晴らしいご自宅があるんですけれども、インドのプーネっていうところがありますが、その、ご自宅の外でよくあることなんですけれど、一人のヨギとしてマークさんが瞑想していたと。すると突然ですね、中から人が出てきて、シュマタジが君と話したいと言っていると言って呼ばれたそうです。で、中に行ってみるとシュマタジが待っていらして、で、質問をされたそうです。結婚したらどうって言われたそうです。それで、さらに2つ、その時にですね、結婚する気はあるかって聞かれて、ありますっていうふうに答えたそうです。で、その後にですね、2つ、条件を課されたような、そういう質問をされて、1つは、あなたは愛を与えられますかって聞かれたそうです。でそれに対して、マークさんは非常に正直なことに、わかりませんって言ったそうです。で、2つ目の質問は、あなたは私の愛を感じられますかっていう質問だったそうです。でそれに対しては、両手をこういうふうにシュマタジにかざして、涼しい感覚が感じられたから、シュマタジ、それは感じられますと言ったそうなんですね。そしたら、シュマタジは、
あなたちょっと、アメリカのあそこの女性と結婚したらいいんじゃないっていうことで、アメリカの女性が一人いるんだよって、その方の名前は、その人の名前はリンダっていうんだっていう、そういうことで、結婚をすることになったっていう、その馴れ初めの話ですね。非常に貴重な話を聞かせていただきました。Thank you very much for such a precious story that you shared with us. It's such an auspicious beginning of your married life. That's how you met each other by the divine. 32 years. 32 years. Wow. That's an accomplishment already. We have more 10 years more to go, I think. Something like that. Thank you very much. So let's go to the next question, which is the last one, I think. Yeah. So would you like to say anything or something to those beginning Sahaja Yoga meditation? Linda, would you like to say something? Yes. Yeah. If I had 3 hours, I could say everything I want to say, but in brief, Yes. I would say enjoy it. Really be, especially when we're talking about the Sahasrara chakra, to really, of course, you've learned so many things and the knowledge is profound and very interesting. But the most important thing is to get into a state of meditation, let go of your thoughts, and really feel the joy that it brings. And be very patient with yourself, because, we've done a lot of things that have made it difficult to get past our mind and our conditionings, all the things that, are baggage, let's say. But all of that will fall away with just the simplicity of being at Sahasrara and enjoying this new way of life and a new awareness. Thank you very much. That's really the essence. Let me translate. リンダさんがね、アドバイスくださったことは、サハジャヨガの知識というのは非常に深いし、それ自体非常に興味深いものでもあるし、話す気になれば何時間でも話せるようなことですと。ただ、この短い時間にそれを集約するならば、どうぞ楽しんでくださいっておっしゃってました。楽しむこと、エンジョイすること、それがまず一つだ。で、それはどういうことかというと、頭頂に注意を置いて、ここまでクンダリニが上がってきて、そういう意識の状態を楽しむっていうことなんですね。で、それを楽しむことができれば、本当にもう、あとはいろいろとうまくいくと。で、それがエッセンスだということをおっしゃってました。Thank you very much, Linda. So, Mark, would you like to share something with the beginners? Sure. We have to be patient with ourselves. That Sahaja Yoga is, for most of us, a very new reality. We're not used to being loved, and we're certainly not used to feeling what love feels like, the coolness and the silence. So we just have to be patient and allow this love to work. And again say, I'm not sure, but I accept. I'm not really clear, don't really understand, but I accept. Let me keep trying this and allow this love to work. Yeah,
Thank you very much. That's really important practical advice, I think. マークさんがおっしゃってたのは、ペイシェントにね、自分自身に、忍耐を持って、まずはサハジョガを続けてくださいと。で、我々はサハジョヨガのもたらすような意識のあり方に慣れてない。でその上、愛というものがどういうものかを感じることにも慣れていないし、愛されるということがどういうことかというのにも慣れていない。ですから、わからないこともたくさんある。まだ経験しないこともたくさんある。で、リンダさんもおっしゃってましたけれど、いろいろとこう、今までの自分の行いなどによって、チャクラやチャンネルがダメージを受けているということもあり得るわけです。そうすると、時間がかかることもある。だけれども、忍耐を持って、ペイシェントに、その愛の力が自分の中に入ってきて、少しずつそれを、ワークアウト、作動させる、作用させるのに任せてください。自分の方からそれを閉じないで、常にオープンにしてくださいと。で、その時にこう言うといいよっていう言葉を教えてくれました。私にはまだわからないけれど、受け入れますと。そういう態度で、受け入れていくことによって少しずつ成長できていくでしょうというお話でした。Thank you very much, both of you. That was a very profound and very joyful and very Sahaj way of presence we had with you. So thank you very much again. Thank you for having us. It was really enjoyable to be here. Yeah, that was really, really personally also, I feel very, very happy and joyful. And, we met almost like 30 years ago in California. And then here we are together again. And I had a brief visit with you in Tokyo many years That's ago. right. And you took me for the bowl of noodles. Yeah, I still remember that. It's very, very memorable and it's an unforgettable experience. And I really looking forward to see you in person again. Yes. Yeah. We are too. Yeah. All right. So let's go to the last part. So this is the session with meditation. Meditation session with music again. So I would ask Linda-san, please, would you lead our meditation? Yes. Okay, please. Let's take a deep breath and bring our attention inside. それでは、深く深呼吸をして、注意をご自分の内側に向けましょう。Let's put our hand at the base of our spine in front of our body. まずは、ご自分の脊柱の一番下のところ、そこに注意を置きましょう。And with our attention inside our body, we'll slowly raise our hand up our central channel to the top of our head. そしてそこからご自分の体の内側の中心線に沿って右手を用いて、クンダリニを頭頂まで持ち上げましょう。
Let's rest our hand, our palm, pressing down on top of our head. それでは、右手を頭の上に置いて、サハスララの上に置きましょ We bring our full attention to where our hand is placed. う。そこにご自分の注意を 100% 置きましょう。Let all our thoughts fall away. 思考を遠ざけましょ From our heart, we ask our Kundalini, please take me into a deep state of meditation. う。ここで、クンダリニに対して、母なるクンダリニ、どうか私を深い瞑想に導いてください。Raising up our hand above our head, 少しずつ手を持ち上げましょ raise it as high as you can, and let our attention follow our hand higher and higher. う。そのままゆっくりと右手をさらに高く、さらに高く持ち上げていきましょう。それにつれて私たちの注意も上げていきます。We just get dissolved into this silent space above our head. そしてそこの静寂に自分自身を溶かしていきましょう。溶け合っていきましょう。We can change hands. Bring our left hand high above our head and be there where our hand is. 手を変えて、今度は左手でも同じ高さに手を掲げて、周囲を持ち上げて、同じようにしてみてください。Let's bring our head down, but stay there above our head in the silence for another minute or two. 手だけを戻します。注意はその場に残したままで、静寂の中であと1、2分とどまりましょう。
We can slowly open our eyes. ゆっくりと目を開いてください。We can bring our hands together. 手を前で合わせて、And express our gratitude for this opportunity to meditate together. 今日のこの日に皆さんで一緒に瞑想できるご縁をいただいたことに感謝しましょう。Thank you very much, Linda. Thank you very much, Mark. It was so beautiful and very meditative. And I don't want to disturb this silence, but I just wanted to say thank you very much. Thank you. Thank you. はい。皆さん、今日のプログラムも楽しんでいただけましたでしょうか。少しでも思考を超えた静けさを楽しんでいただけたなら幸いです。で、本日のセッションの録画は YouTube に残されています。なので、ぜひ繰り返し確認にご活用してください。ウェブサイトから見られるようになっています。で、自分の内なるエネルギーを目覚めさせて、たら、定期的に瞑想をして内面に注意を払うことによって栄養を与え、この流れを維持する必要があります。そうすることで自分自身と普遍的なエネルギーとのつながりが深まります。で、今日のセッションは以上となります。で、明日はですね、瞑想とは心の静けさという内容でお届けします。ではまた明日午後8時にお会いしましょう。皆様ご参加ありがとうございました。おやすみなさい。